moet je middenboekjes van maken, hè? Nacht is vers en gehouden, hè? Ja. Handrechts. Je aluminium toe je het hier. Mondje is. Ga dan naar. Ik zal maar gewoon weer aan gaan. Goed aan de klok is het smaal. Vraag nog veel Leute. Vandaag ga je dus gaan boven. Hoe is het schero hoe van de boven. Nacht voor de groot mars, nacht voor de tijdig, de garibo. Anders 2 miljoen per terug. So, kif é de bheith sér garí mar seo? Wel inis, os tú hyn y tôn, temílich yn leach. An leach? Ig magad tá tú? Níl me frigin magad, gwrs het preis fer oes eis, gwrs het ní ha cholwng yn i hol yr breis yn eis eich, le dyn i oedid. Agus níoch muint na háin sort ar go sin. Ja, fet het o'r ofyn, níoch gwrs ní smw. Achos ag muint na háte, gwrs mis i dial na háte sio. O, rí, har sgwydyn nhw, os ag i teach ag. Cé bhéad acra sa píos seo? Wel, sa bís sio nis. Wel, ta tú cainte sin trí acra, gwn talas horg yn yma. Sin 180,000 punt. Tá tú géirí 180,000 punt ar an tanna seo? Háin. Tá tú gul haar fór a géirí méid sin agad? 108,000 agus ní má sé le fín faoi. Right, bhfuil béir amach na bhí ana bhar. Wel inis, fog mo chwlis dy. Ys na bywad o mac yn gwrdd. Mae'r dyr achos ysdyn yn gwrdd no siarad diol o wach. Fe tŵr edrych ys han tŵr. Mac, you're home too. Hi, Tom. Galle, doet gar caramel in me. Mas van York die ik die Katrina. Heet die Katrina? Ja. Wel, je ziet Katrina hoe je die camera die zegt. Dat is hoe lang moet je dat zo? Nee, wacht eens om. Wat? Dag sure in je die camera. Wat als je het allemaal en zo? Kom net, maar aan de friet. Kindjes, kom. Oh, come on. Oh, she did it right. Katrina shot. Alsa shot. Ja, she did. Die Katrina heet die inderdaad? Ja. Ah, wie mij heb ik er ook camera leest ik juist dat Jenny. Wat hoort dat? Ta je. Kom uit. Slaan. Slaan is. Agus níos sin lochtéisteachta tá í speisialta an díomhaine Piers Gallagher an tanm tair, agus tá sin seo nídílam sa studio, Camerán nach chuireach sé stróir duna bibh breanúirt, mí a bháilró bhírs. Gur magat, Katrina. Níos tá ráfób agus clubháin atsam le lia, bhfuil ceart agam. Se. Cin go ddíireach na bhfuil siad. Tá siad é Temple Bar agus na Keys. Agus cai sé bhfuil se an deachar an tríáit chuneal faoi smacht. Bhfuil sé deachar iad riocht? Níl sé éasca. Oh, tú anógla sé méid se bheith baint amachchad. Se, tá mé óg. Cai sé go leor obair agus stúm a baint le tríáit agrú. Tá staff ma agam. Se? Bín staff ma an ochar de gachganó successful. Well, eintim net an sinir fears, scilat wien tún staff má seo. Bín mé ag headhunting. Tugan mé bonuses dóibh agus cuireann mé a go training iad. Agus bhfuil éon fleanna lein táchaí. Leimachchan seo. Tá mé ag lorg de planning permission ag gur hotel i lár baile átha clia. Well, tá tú fiche 7 bliana díis, cai sé gúil tú ionta ghulmhéanach. Ambitious. Se. Well, bhile, in seachtún fin olbhíonn seo. Céir is pleagan tú? Nuair a bhí mé óg bhí planagam bhhailm a bhí me millionaire rih bhí mé trucha. Is a bhilionaí? Se níor cheap mé riamh go meach mé ag mé millionaire agus mé 27 ach tá mé. Well, is action man ceart tú a fears agus is mála mar sin
ceapam héin go gahan na numar fir an numar am a caiintvíheid an aige a chuta samach agus rinne tú a. Caiise mí neart mór a thór, mai go tú óg dathú agus eversin. Tá airgad a gombeag is mála Fortune Hunters é rid, ach níor chasméid ar ban cho gorgeous agus cho san sir cosú le tusa le fada. Chu míle maihead. Hi. Hi. Tá security hell nach tú? Se. Gus tá presa ar goliste? Tá, yeah. Couple of brains it. In is an sin. Yeah, well, if I want brains am sin chun bheith go ar goliste. Tá má sás mar táma tar teir go air agus beidir scat apáistí bheith machchan se. Well, tá brains a testa lena sin frisin. Yeah. Well, tuigeann gúil mrá an bhín sa gera careers a bheacap ach ní bháim mis mar sin idiomh. Tá mis sásta, díoch mar táma. Agus sin rud is táhachtaí. Bromad. Ó haig, híle glór litrach iad an sin. Tá sé bilí a fád iad a bhirní. Hat is a breanú go má. Right. Be sé chomláán tá cinine seart bhfuil? Tá, chugnach. Le dó gláidir cosú le sa tuige nach meach. Nach ra choligé sé is an óspedéal sin agus chola hacicht a do wintir. Fí. Ca tú aíúirte a sílan agus an néidir is féidir a bhain teas. Goidir chu go bhil tú go amachchan ar galín céanna sin na gúnaí bhfuil? Bhfuil tá glór card an am freisin. Smáile mar sin nach chluistelan is, mar tá túra ógla bheith ceangailte léon leanna bháin. Go amach le aon chaáin is mélam. Cuoine tá dála éisc sa bhhaige. Sin é creidir bhí amsa na dí me cóís le agus sin é creidir tá fós ama. Le dóg dethúil cos a letse. Dé tá benna bevéad. Cé a bhí sin ará? Seo siúd. Cád ní mála me. Nach cum faoi. Barlam do bhána amachhaid. Hi, bhfuil sémas ar túil? Sílim gúil sémas sa cró, ag cró na bó. Ach, am bhhaile sí síos agus de scéalagan, ní fád a bhúile se. Ja, bhfuil tá man seo le go buid a láilú. Ó, na bhúile san. Bhfuil tá coganíonn sémas iad? Nílasach. Má bhíon fáide agus sí síos, ní fád a go mé sin seo. Ní mar me mú ama. Ach, bhfuile sagam. Ach, tá go leor daí. A tharlú sa teach seo nach bhfuil ceart. Agus. Ní málam sa amach baint ná páirt am héin lobach. Tá sé a tharlú agus ní leindéid samsa, digan tú. Tísan, níor sam go chatú na pípa cholín. Ó, bhí me seach a seasta séirí nó bhí me ógus asanna fádó. Ach, le gairid agus méir ar síre in na bísas Spáin. Mar bhí tear go sé de liuga can pípa. Agus fuair me an bála áhain úr cúra nó seo. Agus sé a hasame. Ós mór spórte. Bhailet ar riáil. Oh, yeah, cínta. Dát. Right. Bhfuil sé. Gnearna mé dearmú cecha séimiach agus go sásta agus ílas gail tabachtain. Go mór óir sa síl crua am tróteach seo. A chulánacht se blóidí agus crácamas. Well, dead a bhharú leo sin? Jeez, tá se go déas camera. Tá sé ionintach ar fad. Bhfuil sé nar chaimi sin nó mo híle íomh. Tá bach cho háhain agus cho deas agus cho blasta leis. Ceapan nach go mis chunéad. Buheartta tíris cuasaí thugeal go ré agus breanú de híhé tá mis rála. Tá sé bím tugáil cuasaí go ré cholín gúna go ag pártís go sudí as head. Ína tá geistina sem choiribech. An nálaín seo tá idirú héin agus sémas. Tá sé ceartú leir an sémas bheith pléile nach chuí sénach
Totus rógan is le bheith pléad leis a lead glasin. Agus ní an seach dochar agus díomháil gon duine óg agus ísta. Am schoolin, níor ne cwpa deach doch go niriaf. Beidir é. Ach, tá faisinach a dhéisteach ag sé mar séine. Agus ní lein seans go néiró séasta buris. Agus tá nach rán híalta hir í agamsa. Fisa agam gúil na rud í mí lecha se tharlú faoi chuilach íon tí seo agus go mé héanaan an tada íon na mariolarb. Did bhil daithe? Tá go leor bonta sí bon daon áin? Buntáistí, ha? Cadé sinna sé híle? Á, tá deas ar hígus go brathir í gcónaí. No, bhil ní anna se mór a massa go na bhí tú braro. Collector's item an sin bí so good. Oh, collector's item, we all right, mata tú go bailú go scrapyard. Ní sé go hálk sin óáil. Oh, aber tá go géirbó. Sé bhí sem lán, battery nó, bacha, radiator, tuis go silas. Well, si a síhain siar hí bhálaigh tá seaí ar dáintí. Het fi the tire said. Tá sé go múil le chlog an bheit, ha? Leanna. Túra me láchiad punta teara. Cos na sé lechiad í hartí seach go scrapyard. Lechiad eile fáréilén sin, agus mag lacan túra mo heiris tin sé híle tú donna go mai as agus bei complicate punt a bóca a húlnad. Well, bí sin áhhaige. Call Jason. Jason, no, it's sure. Hey, go le 5 minutes, mate. Tá me géisio. Right, fi mhósaigh te chéimiis ar maidin. A man te se le potín. Bailin se le rud bháin í simú na potín. Bailin se le raine. Le ranne? Marijuana, be? Yeah, a bhhail ar hial. Bhfuil te ad? Well, nílach tá sa mát féidir á. Oh, na ha bhfuil te sémas. Tá se hiú san áir bhfuil? Nílach tarúinte cóling. Chean sna bíta. Cap an, Mac. No, tá me na ríide. Níor mós na heach ar maidin. Chunnig me, a cap pípa mór go bhí se. Tabak a bhíán. Tabachtan is love na soy. Ní, enim ball marijuana. Agus ná bhais me, chama pípa cholín, tá mar ala chin stuff ceart bhíán. Nis a bhhaile trúniú bhil núna bhá. Spána me. Well, ní team inis. Ach, tá mas ús ag teach ar ball í rintáil. Rinta raids nach a. Ní heh, ceamar ísachta. Go ména agus Jason ús ar ball. An asta bheabhar atá tú Mac. Tá Jason díal é seachta machchas an ospedal. Agus tá sé geiste áta íru a cabhla, briste isteach deach duna cin zeile. Yeah, I mean, ní thug seach cuppa núma. Over my dead body. Ar cadú adúil gur sé cute. Cé se hanas? Piers Gallagher I cho agus cho sefis. Well, but you go to Severa. Could you know why I get in the no crack be on no the size on it? Ventures lost my mation ergida. Is to hit you on it. The machine size on him. How shall I get out of it? Neil Shay Ladrono. Out now, bored him. Give a gap in the Russian. Is that Janish? There's a vacation not to be a January get and I sketched English. Well, she'm sugar ants me in a viega. Mation horn like hills gonna fish sharply on this. Yeah, well, Lady Hacker hat in your auction a hen. Give out this cantloshin. Just had an auction because I had no chance to have him. Well, dan you're sugar fair death, Dahula Chambrin, Hossa Gargonslum. Never got auction, no? Da. Well, Kaiser Ganton is called as Cushion and I'm off the Chitum Hall and he in the show. Nach more on through you. Well, John, here you have to go Piers Gallagher. Well, didn't some rock, yeah. Oh, sorry, not with Tilly Cosulu part of us in the room. To the hacker with the Hachana. You make some new chlorine on the insomnia. Get a yapper, Jan. Insomnia? That makes him a good look taste to on Master. Well, Kinsa, been Zachary, the Jordini, called in the Lion Tisha. Calculor machine. Grimmy, my hat, toss him at a dies in it. Brew and sail is though and scooshlish, huh? Here's? I'm found like Fade Ladini, Dollar Cullen in the show. Peter, eh? Ach, nie wij misschien aankallen, maar bij mijn lijntje en een smien or Piers Gallagher, zei dat zei ik het. Agus, kijk dat ze dan niet naar zo'n show. Oh, she means kost Sheila Pierce. Range. Ticket trainer, first class. Taxi, quick and station in Markley, Agus on station in Ladvimach Shaw. Breakfast, dry cleaning, juckana, anything Katrina.
Mátá Piers céna cos ever sin, tígan ar éag sé as a joc na hain, ha? Na habag tuairt amach ceann, cad tú íochar san na héanas feabhar. Na hain is fiar, ní raibh sin an gá focail a chur le chéile. Éiste ceann. No, éist lumsa Katrina. Níir ar mé ort agalah a chur Fierce Gallagher agus níl me sás de íachas. Ceann. Sin é. Ar a tasig go brar de go dína sásta méid sin aige gur hallharta just a déidir? No, frusta aige de dála ó chuide go na daine. Garí áiri de bheit ag stead. Puití Johnny Waite ar bhóil me se. Ótas a taidir faoi. Na ní bára tá me se an ar le hain, te nach le sin. Séidir scóir míl ar an ári, sgo ná bhas andach. Friggin porta. Ó, garí bread tarúna sin. Mar drain ar a couple blian noch, hein? An seafarta chlofa sin, bledar. En dan hier een keer aan de heel schachrig. Dan gaan we aan kruis kladen. Gan ar ire barlam tú eáilach an mantaríis ach dit sé ceannig mé so is féidir le a rárá a réidir lei. Bhilta tú fianta tuiscin na héin. Nachhfuil. Hey, another bit rá faoi Pierce gur bar a bhí an. Yeah. That's an ar ire fi sin. Fiá. Right, so céir de ceapá den aráig níos fearla má héobh cuasaí airgide. Inéir sé níos tarintí. Tí ceap banda na tartana sin. Moet toch heen kunnen waar waar ik kindje heel hoor. Is je goed, hè? Denk aan. Gaan de wereld niet kwaad, hè? Kijk, ga nog eens. Het is toch goed nog zeer Belgisch zijn. Dat zien we. Zo'n brennen, hè? Dat is wat samen die ooit hier. Hoe dan is, hè? Dat is toch geen val, hè? Kom op. Ga kroeskullentje. Hij laat ik eens gaan, ja, met dit Gary. So, stoor lekker smid mij. Oh ja. Hen, kan het hen naar hand en wartigen. Als maar zijn eerste het waait dan betaalt hij hele riester doen niet soortje. Oh, net leuk. Mac, ceart ar siúlad, ó bhaid a get tú dhéanana. Tá go ré, ní maid an táta. Ceach é dóint is isteach mi cheom mar chéimeadorín. Bhí dars fa iasclaí. Chum se glasad ar maidin. Ja, bhfuil bhí se fa iasclaí am. Ó, cai sé gon tú dearmad. Ní dhearn na mé. Sciad seo? Do dédí hit seictear nógus bhil bhí mar cruúreis. Ó ní heach é dag me se réiad. Cenis na brítí grána sin. Nach leitiad? Ní chaine léide. Agus an gúna grána seo. Bhfuil ní lomsa. Thula me go mar rins éidir rísa go chearmal, mes tú badiadiad. Ó, stoi go bíad. Bhfuil ní hiad agus nups an gúna seo. Breanna seo, Tá sé gur a freigraí. Cai sé go cearmaliad. Ce chuí? Well, bhí sé steach teach se na bhí tú imi. Le bheith fear nach bhí si crackad sa mé. Crackadtí mo hún. Ceach mar sí me band benata. Fiú ban cos le carmel. Ba did na héad ag tam go ar maidin. Stoi go bíad. Well ceach bhór carmel go dtí mar bar sin. Cai sé gon dors fa iasclaí. Ní dóile mé. Chir mis se glas an dor sin chola bhaidin tíireach mar a chuir mis se maidin inniu. Agus fiú má go musclaí riamh ná táirsteachan seo, gus ná lig aonanú do chuid cuairtarí heachtasteachan seo. Ní heasa bis leanna léide. Digann tú bheith? Ní hen iní ní bhegliach mise. Tá tú in na cosisií, é? Ja, tá. Na bhaintse a pléile sin freisin fáda. Bhil te ben áit se tánis na bheits choir tú cimachs na bosca ag spáí na náitain. Hí le goil se becrocha peictú é. Tálan scéal cáhfuil le peictú sin go chríir an nífa thug meagaí is crocuide. Ó, níl sam cailse? Ar í dheabhar nachan é chéad a cheartta de crocha. Ja, bhfuil crocha léama cholós ámuide. Léna, na chun tean sin as cóir de ráthúil. Ó, bin nátá se. Tá go máchas a musca lí má fearr. Tá sé ríthálachta go grochach daoine peictúirí beanin nuair áan sé do steach an áit nó.
chuir a ceart am a bherne. Piers? Katrina, bhela doch? Oh, bhreon sin Johnny Morstella. Bacardi agus cópla dal? Yeah, Pinte, Carmen. Chula me na roiint is bháil chuir be réid. Is gá ceir sin? Chula me chatúní le Harry. Ba cinach muinn se leat a chorbe. Tá mé le Harry cear golóir. Agus rins tú go Robbie faoi seo. Os rud ag go tú a rínta teachníos leis. Aris le as a Harry a te cin lomhóin. Cad heb an dos Piers, and what you táfta an champion ceart úsáid? Sorry, I don't quite get it. We've been quick let ahead. I'll get this. No, you've missed. No, I'll get this. Well, receipt I get. Expenses, you know. Ja, dat is. Wacht in de session, is een tain die vliegt? Ja, zie dan. Ja, dat zien we, misschien is je ballen boord. Die je wagen. All right, Tomo, to groeien. Is kan nooit die riep. Ik je hier. Brandelen, zo dan zie ik aan het zien nog wat checken halen. Ja, to. Hey, golle. Is maar het keer saus, Thomas. Geloof Bernie. Ja. Ach, niet het met mijn saus scheidie af. I mean, dan wordt een poster. Koning snaar sancha. Job niet maar hele in lei. En je ziet toch alle gele. Zo trenoen, agus breed toch zo code in de hart. Liam, mas maakt dan de prestige hall lang mag. No way, Bernie. Mish Tucky. Ach, Liam, just kill man. Oh, brilliant. Should have Cliff Moore to the Argentines, yeah, man. Ach, Liam. Tom, it's down to Neil Tom and Shaw. Fan second. Tá ceist amart. Ceir tarsú leat an anam de? Fuach. Fuach? Ní hiigem an ceist. Well, fear simply who marsin. Ní hiigem catá rága, Jack. Dúir tú am cad a bhí arsúlagam. Tá mar bhealach go bháile tar éis lá fada chu is teach. Tá mar caint faoi ealaí ní bheag léach agus an chuir le go séasa. Agus chuna sa bhhaine sin lása. Banan se lumsa mar gur cara le mé. Ro sé gceist atsa a sí le bhile déon ró. Ní hiigem do an scéal in éonchar. Ó nach digan. Well, bhfuil is at bhí an amsar go leor lads cosú lása London. Lads ar nósú hain a bhris crích amán. Tuis go méach an iad ná sé acab. An bhfuil tú a géirí rud éigen a chur am leiteach. Má tá cad na héamh nach níorn tú amach go ddíireach é. Ceap me rá méid a bhí arám sach salad. Os rud a nach rá, I'll give it to you straight. Cosú lumsa, you're not. Straight. Tá an ceartam nach bhfuil. Tá tú gay. Dún de chláb. Níl tóra agad. Ceapan tosa go bhfuil gach duine cosú lása, bhfuil níl mise cosú lása. Is fan amach chuim, okay?